Hola a todos, y aquí estamos, en la última final del año. Nuestro más pequeño, en la final con la 2012. Chico de 9 años a jugar con chicos de 11, 12 años. Espectacular el proceso. Cerramos el año con medalla de oro, campeones. Recuerda, padre de familia, la felicidad de tu hijo depende de tu apoyo, depende de tu guía. Tú eres el camino que necesita tu hijo. No lo dejes solo, apóyalo, que en el apoyo está la felicidad del chico. Muchas gracias a todos. Espero que el próximo año sea un año excelente de reencuentro con sus seres más queridos, sus hijos.